Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkolor torfóttu beci óile beci ekkán sual aiyér dé kiyán hoilé, háfez sáb, 2025 or mazé zibá niki añára sodka fitara ada gorí dé asé matá gona zonfoti, íba Malaysiar mazé ho thiañ dor aibó matá gona Malaysiar mazé táke dé ítarattú en hoiyére sual goijjé dé asé. Te hás gorí bái, en óilo onorálla óilore añí report loiyére aiccí, Malaysiar hon hon negirir mazé onorá táko, ar ho thiañ tuáñrattú diya foribó dé yían. Te bái, en óil aziya onoráre añí hóbor video banaidde, 18 tarík, 3 mac, 2025 or din eri aziya, buijjó né? Te yián óilde Malaysiar zibá niki Mojlis Kesalamatan Negara zibá asé, íbar torfóttu officially tara update elan goijjé dé hísafe fura Malaysiar decólla hár ekkán negirir mazé alok alok, buijjó né? Hon negirir maincé ho thiañ dor diya foribó dé yían eçé hoiyé dé asé, onoráre motafek añí zanaiyum. Toi incállah sida cúru gorí añára. Foila cúruttu Malaysiar Perlis. Perlisor mazé matá gona 9 thiañ dori diya foribó ekzonolla, buijjó né? Zibá niki añára fitara adai gorí dé asé íba eriya. Yar baade Kedda, Keddar mazé homottú hom 7 thiañ, yáttu zodi bec gorí dito mone hoddún hoilé 14 thiañ di faribó. Te yar baade Malaysiar Pulau Pinang, sodor inna normal 7 thiañ yáto 10 thiañ dile faribó, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 15 thiañ yáto 25 thiañ dile faribó. Yar baade Perak, endilla normal óile 10 thiañ di faribó, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 16 thiañ, 27 thiañ di faribó. Buijjó né? Yar baade Selangor, sodor inna normal óile 7 thiañ, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 15 thiañ, yáto 22 thiañ dile faribó. Yar baade ziyán niki Negri Sembilan asé, Negri Sembilanor maincé 8.5 thiañ normal, yáto bec gorí thiañ foicá asé dé hoddún hoilé 12 thiañ, yáto 22 thiañ dile faribó. Yar baade Melaka, Melakar maincé 7 thiañ, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 15 thiañ, yáto 22 thiañ di faribó. Yar baade Johor, Johoror maincé normal óile dé 7 thiañ di faribó, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 12 thiañ, yáto 20 thiañ di faribó. Yar baade Pahang, Pahangor maincé 7 thiañ, sodor inna normal eriya, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 14 thiañ, yáto 21 thiañ di faribó. Yar baade Terengganu, Terengganor maincé normal óile dé 10 thiañ, bec gorí dito mone hoddún hoilé 21 thiañ. Yar baade Kelantan, Kelantanor maincé 8 thiañ normal, bec gorí dito mone hoddún hoilé 14 thiañ, yáto 21 thiañ di faribó. Yar baade Sabah, Sabahor maincé 7 thiañ 50 fiya, bec gorí nái. Sarawar maincé 7 thiañ 50 fiya, bec gorí nái. Yar baade ziyán niki wilaya Persekutuan ziyán niki asé eriya, mesal torfore Labuan asé, yar baade ziyán niki Putrajaya de Kuala Lumpur mazé táke dé manúic zin asé, ítara normal óile dé 7 thiañ, yáto bec gorí dito mone hoddún hoilé 15 thiañ, yáto 22 thiañ di faribó. Te acá gorí onora buzí faijjó bái, en óil eçé kessú dui dak dui dak hoiyé dé asé, ín hondilla hoó faro né, sodor inna ziyán niki gorib gonda manúic ókkol asé dé asé, ítara normal luwa dibó, yáto foicá fori bec gorí asé, ítara barái dito mone hoddún hoilé onoráre añí diyan diyan hoiyé dé asé, endilla di faribó, endilla ar normal hoiyé diba, endilla ar normal óile añí arekbar hoóir onora buzí faro fán. Te añí hotá dubara gorí hoóidde yiánolla buli ore bái en óil, kessú maincé normal adde bec gorí hoiyé dé, inor mazé confuse ói zaiba goi. Tuáñra zodi ek dake hom gorí di, normal dito mone hoddún hoilé, sodor inna dito mone hoddún hoilé, Perlisor maincé 9 thiañ, Keddar maincé 7 thiañ, Pulau Pinangor maincé 7 thiañ yáto 10 thiañ, Perakor maincé 10 thiañ, Selangoror maincé 7 thiañ, Negri Sembilanor maincé 7 thiañ 50 fiya, Melakar maincé 7 thiañ, yar baade Johoror maincé 7 thiañ, Pahangor maincé 7 thiañ, Terengganor gine 10 thiañ, Kelantanor mazé 8 thiañ, Sabah mazé 8.5 thiañ, Sarawar mazé 8.5 thiañ, baade ziyán niki wilaya Persekutuan asé, yáni Labuan, Putrajaya, yar baade Kuala Lumpur. E tinnán ziyán niki Persekutuan asé, inor maincé normal 7 thiañ. Ziyán niki gorib gonda maincé asé dé asé, ítara dibó dé ina. Te yáttu aró zodi tuáñttu thiañ foicá asé, bec gorí dito mone hoddún hoilé foila añí hoiyé dé uottúa, e motafe, e dak motafe di faribó, buijjó né? Te yar baade arekkán hon sual hoiyé dé bái, en óil onora fitara hoilé buzó, zibá niki fitara di dé asé añára, ibá, íbar hotá hoiyé dé añí. Te bái, en óil fitara zibá asé dé asé, ibá gorib gonda maincé de dé. Ehón zokat hon maincóttu foros óibo, en hoddún hoilé Malaysiar mazé, añí tuáñrare hom gorí, ebbe homottú hom, thiañ adde cúna tuáñttu 25,000, 24,000 thiañ, 31,000 thiañ zoma asé góror mazé. E manúic inottú zokat foros óibo. Buijjó né? 24,000 thiañr uore asé dé hoddún hoilé tuáñttu zedún asé, edúnor dé zokat diya foribó. Homottú hom thiañ adde cúna zoma 24,000 thiañ asé, ítarattú zokat foros óibo. Te 24,000 thiañr mazé yabar hondilla goríyore zokat dibo, en hoddún hoilé 24,000 thiañttú endilla goniyore 2.5% thiañ tuáñttú endilla zokat de féla foribó. Toi ehón, aró asan asan buzito sodde hoddún hoilé tuáñra házare 50 thiañ. Buijjó né? Házare 50 thiañ, ringgit thiañ tuáñttu zakat foros óibo. Buijjó né? 24,000 thiañ asé de no hoddúr hoilé. Asé de 50,000 thiañ asé, 30,000 thiañ asé, 35,000 thiañ asé, 40,000 thiañ asé, zeto thiañ asé eri, eto thiañ motabek házarottú 50 thiañ, 50 thiañ, 50 thiañ zodi goni total jumla hodún aiyé de dun, tuáñttu zakat foros óibo. Buijjó né? Toi zetarattú niki don sompotti asé, añí ítarar hotá hoiyí de. Foila zibá niki fitara hoiyé de asé, fitara íba de gorib tuáñgore cetta bekkúne de Romzan Córifor mazé ruza dóriba de onora bekkúne hoi faro. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái enol, ibá uggúa useful, zoruri mikká, ziín niki musolman ókkol asó, musolman dórmo mano, buijjó né, Allare razi goríbolla só, buijjó né, añára hoiyí hámica fañsise musolman, háñsise iman hoi, fañsise musolman, kolma, nomaz, ruza, zakat, hóc, buijjó né? Toi ér bútore kolma de bekkúne foijjé age dóra, buijjó né? Nomaz ó bekkúne fori, ruza yó bekkúne dóri. Toi zakat adde hóc hon maincólla, zetarattú niki don sompotti thiañ foicá asé, wasaat asé. Gorib gonda ókkololla honó zakat foros nái. Lekin zetarattú thiañ foicá asé, ítaralla zakat ó foros, tui musolman óibolla bóliyore. Te zakat zibá asé de asé, íba hoçé diba, ya zibá niki foila fitara hoiyé de asé, íba yó tuáñra hoçé diba. Tui Malaysiar mazé ze honó zagar mazé gorib gonda maincóre dile di faror, ya to decór mazé saiyóre beci gorib gonda miskin ógera asé de asé, endilla maincóre yó di faror, honó tension nái. Zenen tuáñr fitara ya to zakat zibá asé de asé íba, tuáñr nizorttú neeliyóre ar uggúa zorurotmon gorib gonda zibá asé de asé, íbar hañsé foóñsa foredde. Gorib gonda íba mone hoilé Malaysiar maincóre dógoi, Malaysiar mazé asé de Ruáingaré dógoi, ya to oinno oinno Bormat, Bangladecót asé de endilla maincóre dógoi, yían tuáñr uore darmodar, buijjó né? Háire, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.